mga agsapa Pilipinas at tuyon dagiti kang runa na damdamag ditoy PTV Cordillera. Bimabati bilang dagiti krimen a napasamak iti Cordillera ita atawan. Babantayan met dagiti otoridad ti dua a potential private armed groups itang election period. Report idanon ni Dante Gitu. Iti datos ni Police Regional Office Cordillera, bimabati 6.88% ti crime volume. Manipod 2,705 iti 2022 na ilistalaeng ti 2,519 ita atawan. 4.05% ti pimabaan ti index crime ken 16.48% iti non-index crimes. Nailista iti Kalinga ti kangatwa na panagnato iti crime volume at 27.62%. Ti Abramet ti nakailista ti kangatwa na panagbaba iti krimen at 38.18%. Ti makitkita arason ti Procor, applications or initiatives na ginagawa ng Procor. So every now and then, sabi ko nga dynamic. So regular yung assessment, reassessment na ginagawa natin para sa deployment at employment ng mga personnel. kabayatan na formal meten na ideklara kas election areas of concern, yellow category, ti 40 na barangay iti entero a Cordillera. Sa nga pulo ket taloy ti Abra ken maysa iti Kalinga, gapo iti history iti election-related incidents. Well, essentially, kung lang naman, merong may mga kailangan bantayan sa peace and order situation, pero hindi naman yan may compare sa orange or red category na talagang malala. Yung yellow is more on historical incidents kasi. May history ng election-related violent incidents. Itong mga areas na to kaya nailagay mo na sa yellow. Bambantayan met dagiti otoridad ti dua potential private armed groups iti Abra ken Kalinga. Dumanon met iti nasuruk 8,000 a uniformed personnel ti Procor ken 853 a personnel ti Armed Forces of the Philippines ti agbantay iti eleksyon iti rehiyon. Nagpalagip met ni Comelec CAR Regional Director Attorney Julius Torres asaan na mabali na mailugan iti mobile ti pulisya ken soldado dagiti eleksyon para Fernalia. Dante Gitu para iti Pagilian. Iti sa balya damag arapaap ti Benguet Agri Pinoy Trading Center ng agbalin as sentro ti Highland Vegetable Trading. Inaklon ti mga idadaulo iti baptisi amarigatan da amang ragpat iti dayto panggap. Gapo iti kaadda ti La Trinidad Vegetable Trading Post ken dagiti privado at trading areas. Sanpay kano adumanon iti 50% iti apit anateng dagiti Manalon, Manipod, Benguet ken Nueva Vizcaya ti may laklako iti baptisi. Ikagkagumaan ti baptisi ti mga paay iti kanayunan nga oportunidad kadagiti entrepreneur ken farmer. Impanamnamapay ni Director Bananya ti suporta ti trading center kadagiti Manalon ken tenant tapno malukoy pay dagiti dadduma amang iturong ti produkto ken apit da iti baptisi. To make it the busking business area of Benguet. Ang gusto namin, kung makapture sana ng Benguet ng baptisi, ang whole production ng vegetable natin, entire Benguet and the nearby provinces, adi ang galing sana. Dito lahat manggagaling. 3,000 nga estudyante ken professionals manibod iti intero a Pagilian ti nakipaset iti panagsubli ti National Food Showdown iti Baguio City. Kalpasan ti 3 atawan na angay ti may kasangapulok at upat ang National Food Showdown iti Baguio City nga dan tema malakas at maganda, the search of Philippine cuisine. May sa daytoy kadagiti aktibidad iti manarimaan na Hotel and Restaurant Tourism Weekend itang a Setyembre. May tunus pa dayto iti tadigagay ti Baguio City nga agbalin kas culinary capital. Naawis dagiti estudyante ken professional iti intero Pagilian a makipaset iti kompetisyon. Banak City Food Showdown tampok pa iti HRT Weekend, ti facilities tour, trade fair, seminars ken job fair. Yung Hotel and Restaurant Tourism Weekend, isa itong paraan para sa mga estudyante at sa mga professionals na ma-improve yung kanilang skills, kasi hindi pwedeng stagnant yung kanilang kaalaman sa culinary at sa ibang aspeto ng industriya.
Dagiti kaungruna na damdama, dito'y PTV Cordillera. I-like and i-follow ti PTV Cordillera iti Facebook and TikTok and subscribe iti PTV Cordillera YouTube channel. Para iti PTV Balita Ngayon sa probinsya, siya ni Ala Sunduan na imbangal daw.